أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So tutulan ko mga sahaba pintu apabila so kapantang kumasa kamar na kedua tutu so kia perang Anas bin Nadr radhiyallahu anhu. So Anas bin Nadr radhiyallahu anhu na isa sa kaniyan ko mga sahaba ada makaunot ko kaya tidawa sa Badr. Tanto niya no to aminin buku ang puto ada niyan kapakapad ko paganay ang tanto ami ako apuringan kaya tidawa pantag Islam. Niya singanin niya na makakuas kaniyan sa ukit katabalin niya ko kaya tidawa sa Badr. Damatay kiap na yun yan. So kaya tidawa sa Uhud na miya taling umako miya katundog aragon. Ngayon sa kanyan kung mga sundaro agama katantos kanya na mababagaya. So mga Muslim na makatataban minsan pantanto sira na kadadauban. Na sabab ko kaya ribat usabad na ayap manatiyaban na sumang Muslim. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiagwan yan sa 50 pamamana at tumikay kumayto adalan matatago ko orianiran kaubasiran kapangurian ni o kikukuda ko mga rigwiran kaya panduang kiran adisiran ro magawa taman sa damakaw makiran asubo niyan uwid na sukay dairan sa amya kataban sa mga Muslim agus mga ridway na miyalago sila na inawaan niran so titindagan niran sa paratiyairan sa miyapasad sukat tidawa sa ayamasa na kataban. So amir ang kutu a jamaa na pianamaran yan amar niyan siran sa taman sa Peter yang kira na so panduan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Peter yan kira na di siran rumawa ugay na dama sa pulo apadiran yarat yayaw sa aya daw wayran na supanduan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na si ibu ito kumasa katidwa. So kay layawon ukigukuda ang mga ridway na miya kanipis so tao sang kuto ang may ito adalan na miya lilitsiran na miya tagaliran makaukit siran na siyagong baaniran so Koreano mga Muslim matatambang kwataban sa isang kayak sa galairan na so Anas radhiyallahu anhu na miya ilay niyan so Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu sumiyagad o kasasanguran niya bialis yan sa kanyan ay Sa'ad anda kasun ebat ko Allah subhanahu wa ta'ala kabawakan sukamot surga ang pagkapuan sa palaw Uhud. Oriano to na suminimburs kanyan o kakapalan ko mga ridway na piyakat teman yan nun so kamamamay taman sa ron sa kanyan den miya para si ko orian ang kutu akyat tidawa na subang kay niyan na miyatoon atanto akyarakunan agumya sa tapadaman sa ayabu amya kakilalaon na subabay niyan. Ayabu amin ito siya noon na sopuro umakamriyan. Di maminos sa 80 apali apun sa pana agu pedang. Miya bidang matatabu kulawas yan. Allah. Usayan. So mga tawag imrumasay. Salalan ko Allah subhanahu wa ta'ala mag-ikhlas. Agumana naguntaman nagkataamiran so kapya o surga o katatagwirapan sa dunia. Sa lagi do Anas radhiyallahu anhu amyabaw niyan so kamutos surga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.